Zwa zwino ndi tshifhinga tsha mafhungo kha Belden News vha tshi khou ṋetshedzwa nga Mulalo Muvhango Mathoma vha thetshelesi a ri tsha ri ndi ṅwaha muswa. Phurotheini dza ositara ya hemolymph dzi a thusa u lwa na zwitzhili. U ya nga vhasedzulusi phurotheini idzi dzi wanalaho kha ositara u bva kha ḽa Australia dzi a vhulaya zwitzhili u tou fana na vhunzhi ha philisi dzo ḓoweleaho dzi shumiswaho u lwa na zwitzhili. Tsedzuluso yo ganḓiswa kha dzhenala ya PLOS ONE. Vhasedzulusi u bva Max Planck Institute for Chemical Ecology vho tumbula uri thunzi ya konḓelela gese dza khombo. Vho wana uri Drosophila busky, lushaka lwa thunzi ya mutshelo, i tshila kha vhupo vhu re na khemikhala ya mbumbano i no pfi dimethyl-disulfide. Tsedzuluso yo anḓadzwa kha dzhenala ya Nature Communication. Fhungo ḽihulwane ḽa ino awara ḽo vha ḽa uri phurotheini dza ositara ya hemolymph dzi a thusa u lwa na zwitzhili. Nṋe na vhone a ri dovhe hafhu ri ṱangane mafhungoni tshifhingani tshi ḓaho. Vha ḓo vha na ḓuvha ḽavhuḓi. A thi ri kwaṱa!